Laog sana sa 30 kilometros kada oras ang pigtutugot kan lane na speed limit kan bihikulo sa laog kan syudad. Alagad ang pagdakop kan nagbabalgar kaini magiging puspusan sana sigun sa Public Safety Office kung mabakal na ang speed gun kan traffic enforcers. May report si Joel Solina. At nagangunyan. Inaprubahan na ang request ng Public Safety Office para sa kinakaipuang budget sa pag-procure kang 2 unit ning enforcement grade na mga speed guns kan mga traffic enforcers kang Public Safety Office. Sa entrevista kay Executive Director Rene Gumba kang Public Safety Office, sinabi kay di na nagkaigwasindang reversion sa budget. Ulita nagkaigwa ng error sa entries na sa inda namang pinaghusay as inaaprobahan man tulos kan sangguniang panglungsod. Matapos ang masusing deliberasyon, aldaw na Martes sa gilibong regular session kang 15 sangguniang panglungsod kang Naga. Kantidad 240,000 pesos per unit kang enforcement grade na mga speed gun na labi ka importante como ini sarong kritikal para sa road safety as in law enforcement para makapagtaon ng court admissible data dangan malilikayan o mapupugulan ang reckless driving asin masisiguro ang vehicular compliance ka mga motorista. Aminado man si Direktor Gumba na mahal, alagad ini ang nairekomenda kang MNDA asin iba pang traffic enforcement unit na kinakaipuang gamiton na professional grade speed guns na kayang mag-store asin mag-print ng mga logs na igwaning timestamp, eksaktong speed, asin distance measurement na magagamit nga ring masiguro ang pusog na custody ng mga maninigong ebidensya laban sa mga violators sa road safety asin traffic laws. Ang garantiya talang po igdi, enforcement grade dapat so sa tuyang speed gun para si Sayman na ma-apprehender so resulta po kang speed gun usable, pwedeng ipresentar sa korte in case na may contest, pwedeng gamitin na ebidensya. So iniso naging discussion ka sa UDMA sa Sanggunian and fortunately the request for reversion was approved by the Sanggunian po. How much? Nasa 200 plus so per unit na cost kang enforcement grade. Pero ang sinasabi may mga options. Sigun pa kay Gumba, may eksistidong speed limit ordinance ang Naga City na dai na implementar o na enforcer huli man ta nililimitaran ini kang kakulangan sa gamit siring kang speed guns. Igwa po kaya kita ning ordinansa on enforcement limit na dahil ta na gigibo dahil po itong limitasyon ta sa pag-measure kang speed kang mga violators. So once na makuata ining speed gun na iniyo, the ordinance will be enforceable. Halimbawa, sa mga darakulang tinampo ang speed limit 40 kilometers per hour. Sa mga medyo harapit sa radid, pababaian, may 30, may 20 kilometers per hour. So bago mag-enforce, malaag kita ng mga markers and signages duman sa mga tinampo. Para aram kang motorista na sa tinampong ini ang speed na pwedeng gamiton. Bako itong tipong pag naisipan mong magdalagan sang gatos, tabuelo, dalagan kang sang gatos. Ang intention po kaini yung speed limit ordinance na iniyo, basically makatabang sa pag-minimize kadtong mga road crash incidents igdi sa laog kang syudad. Dugang pa ni Direktor Gumba, ngapit man na panahon gagamiton man ang AI na mga CCTV kang syudad Naga para man sa pag-enforcer kang speed limits sa laog kang Naga. Pagkaya na kang budget ta, ang sa tuyang mga CCTV cameras with AI will be used to enforce the same ordinance. Medyo mas magabat lang po kaya sa gastuson kung isi-set up so sistema iyan. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. At nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mamalos.